Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Vandredi le 27 Mars 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, to lentere polisi moneter Labank Santral i reste relax lo 1.75% pour dezyenm kar sa lannen. E Caroline Abel i konfirmen ki i ankor gouverner Labank Santral. Labank Mondyal i pibli rapor klima ek devlopman ki adres fason ki lekonomi pei i kapab kontinyen devlope anmenmtan ki fer fas avek lenpak sanzman klima. Touzour dan bilten, Premyer Dam Véronique Herminie i zwenn ansanm avek en karantenn lezot Premyer Dam pour koz lo byennet zanfan atraver ledikasyon, inovasyon ek teknolozi. Sa ti kot premye some global Fostering the Future Together ki'n fer Washington, Letazini. Konsey Nasyonal pour Zanfan in organiz en sesyon pour koz lo drwa zanfan. Bann detay sa bilten aprezan. Labank Santral in deside pour mentenir to lentere polisi moneter lo 1.75%. Sa labank in dekrir sa konman en to ki ankor relax, menm si i annan lensertitid fas a lager dan Mwayen Oryan e osi lefe ki sekter tourizm in annan bon performans lo konmansman lannen. Sa labank in osi fer resorti ki si sitiasyon i kontinyen agrave, sa pou ogmant lenflasyon e an retour ogmant pri komodite e servis. Fas a sitiasyon konfli dan Mwayen Oryan e tou lenplikasyon ki vin avek, tel ki logmantasyon dan pri karbiran e posibilite logmantasyon dan lenflasyon e an gro dan pri komodite aletranze, Labank Santral pe gard to lentere polisi moneter relax. Sa i lo sa 1.75% ki'n ete pour en pe letan la. Sa i menm si lo konmansman sa lannen, lendistri tourizm in vreman prometan, kot lakantite touris e reveni ki vin avek ti'n ogmante opre lannen avan. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki sa labank i kontinyen obzerv bann devlopman lokal e aletranze pour minimiz okenn lenpak lo lekonomi. Sa sitiasyon ki pe arive depi le 28 Fevriye, in ogmant lensertitid dan lemonn, e sa i fer ki sa lensertitid i vin lo dirasyon sa sitiasyon, e pli sa sitiasyon i progrese, ki son lefe. Eski sa lefe i pour mwayen term, oubyen i pour en lefe ki pou pli prolonze? E trwa keksoz ki pe ganny afekte en bon pe, se komers, se lendistri vwayaz, e osi bann lakonpannyen bato ki transport komodite atraver lemonn. E nou'n war pour dir avek sa sitiasyon, le 9 Mars, pri karbiran ti ariv 120 dolar en barik. Malgre depi sa dat, pri karbiran in redwir en pti pe, me sa bann dernyen zour i tant pour reste par lao 100 dolar. E sa i vedir i kapab ki sa i anmenn logmantasyon dan lenflasyon, e sa i afekte bann diferan lekonomi akoz bann pri komodite e servis pou ogmante, e sa i pou afekte bann lakonpannyen, i pou afekte endividi, e i kapab anmenn bann presyon fiskal. Size diversifikasyon lekonomi i retourn lo latab la ki ankor enn fwa lekonomi i a risk. Ki dernyen devlopman lo sa size? Sa mesaz diversifikasyon, mon krwar in toultan la li. Me selman ki mannyer i konmanse. Akoz ler ou pe dir en nouvo sekter dan lekonomi, oubyen ou anplifye enn petet ki ozordi ankor i pa'n ariv sa nivo, sa ki nou bezwen konsyans se ki diversifikasyon i pran letan. Sanmenm sa ki dan kour term, ou bezwen vin pli rezilyan, ki ed ou dan bann sitiasyon difisil. Ki eleman ki fer ou vin pli rezilyan? Enn, par egzanp, rezerv. Apre COVID, ler sitiasyon in vin pli meyer, Labank Santral in fer sir ki'n ogmant sa rezerv. E sa i ed nou. Parey la, nou war nou dan sa sitiasyon, e si keksoz i vin pli pir, nou annan keksoz pour nou tenir lo la. So, dan kour a mwayen term, i annan serten eleman ki nou bezwen fer li vin pli for, me an menm tan, met bann progranm ki pou ed nou annan bann lezot aktivite ekonomik ki pou anmenn plis reveni e fer nou vin pli rezilyan. Prosen revi lo polisi moneter i ekspekte dan 3 mwan pour trwazyenm kar sa lannen. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in adres bann rimer konsernan son lanplwa e lenplikasyon dan lavant par Nouvobanq ki'n monte de nouvo. Parey zot war, gouverner i la devan zot ozordi pe fer sa konferans lapres, vedir gouverner pe fer son louvraz. So, i la, li pe fer son louvraz. Konsernan sa 22%, mon konnen i annan keksoz ki'n ale, vini, mon ti a kontan met li kler. Labank Santral i ganny bann laplikasyon. I kapab en laplikasyon pour en nouvo lenstitisyon anba bann diferan lalwa, kot i annan bann lenstitisyon kot ki ganny en license. Oubyen ki annan sanzman aksyonner dan en lenstitisyon. E dan sa ka, nou pe koz Nouvobanq, en sanzman aksyonner dan Nouvobanq. Anba lalwa osi i dir, e dan nou prosedir entern Labank Santral i dir, ler Labank Santral pe fer en travay, se dimoun ki fer sa travay. Si i annan en dokimantasyon ki vin kot Labank Santral, ki en nenport dimoun ti pou asize, evalye, fer desizyon, i war li dan en pozisyon konfli, vedir i kapab konnen dimoun dan laplikasyon, i tir son lekor ladan. E mwan, ler sa laplikasyon sanzman aksyonner ti vin Central Bank, mon ti war sa laplikasyon e mon ti war en konfli. Mon ti anons avek mon bann staff teknik ki ti pe al process sa laplikasyon pour dir la gouverner pa pou dan sa process. E ler sa sitiasyon ti ariv devan board, menm si mon chairman board, mon ti dir ek board, lo sa size, mon pa pou diskit nanryen lo la. E mon tir mwan dan sa konversasyon, mon sorti dan meeting. E en lot dimoun ki vin chairman board. E anba lalwa, si gouverner i absan dan en konversasyon board, se premye depite ki pran labar, e si premye depite pa la, se dezyenm depite ki pran labar. So, tou keksoz ou bezwen fer li dapre lalwa e dapre prosedir. Gouvernman ansanm avek Labank Mondyal in ofisyelman pibli rapor klima ek devlopman Sesel. Sa rapor i fer resorti ki mannyer pei i kapab kontinyen devlop son lekonomi anmenmtan ki i fer fas avek bann lenpak sanzman klima. Konman en pti leta zil, Sesel i reste touzour vilnerab fas a nivo lanmer ki pe monte, tanperatir ki pe ogmante e bann levennman letan ekstrenm ki pe ariv pli souvan. Sa rapor i idantifye bann landrwa kle ki demann aksyon, enkli lenerzi renouvlab, tourizm, lenfrastriktir, delo, lagrikiltir e lekspertiz imen. Par egzanp, dapre sa rapor, tranzisyon pei ver lenerzi renouvlab i demann plis envestisman, vi ki pa pe progrese parey ti ekspekte. E sa lenvestisman i osi kapab redwir kou elektrisite e lenportasyon karbiran, anmenmtan ki amelyor sekirite lenerzi. Focus pour lo elektrisite, parey ou okouran ki almost 100% nou import fuel pour elektrisite. E nou bezwen bouze away from sa. Akoz even prezan la ou kapab war sa depandans lo lenportasyon i annan en lefe dan pei, sirtou avek sa lager ki ongoing. So pour nou, stratezi se bouze away from sa depandans pour nou ranforsi en pe, nou konn apel sa energy security dan pei, par depan lo bann resours lenerzi renouvlab, e osi bann pratik energy efficiency. So, energy efficiency dan sans, i pa zis lo kote lekonomi, me efficiency sou dan bann lenfrastriktir devlopman batiman ki nou fer to become more efficient, lafason ki nou servi lenerzi par bann konsomater. Dan sekter tourizm, bann risk klimatik i kapab afekte reveni dan lavenir. Sa i akoz lendistri tourizm pei i partikilyerman vilnerab fas a lenpak sanzman klima. Sa rapor i averti ki tandans aktyel i montre ki reveni tourizm i kapab desann en kantite ver 2050 akoz bann fakter tel ki lerozyon lakot, blansisaz koray e domaz lo bann latraksyon natirel ki bann viziter i depan lo la. Me i osi fer resorti bann loportinite pour transformasyon dan sa lendistri atraver diversifikasyon bann prodwi. Ki World Bank pe dir ou ozordi pour dir omwen 40% son finansman ler i donn ou, i bezwen annan en eleman climate mitigation ouswa climate adaptation ladan. Apre, i annan bann lezot polisi, par egzanp, bann labank. I annan bann demann lo bann labank ozordi ler zot pe fer finansman pour vwar ki mannyer zot kapab entegre bann eleman climate adaptation, mitigasyon dan sa. Apre, nou pe koz bokou lefe ki nou bezwen met sekter prive ladan. Akoz parey lezot aspe finansman sekter piblik, i pa ase. Par egzanp, I don't know, eski bann konpannyen ki annan X poursan zot envestisman dan bann laspe klimatik, eski i kapab annan en tax rebate pour zot? Tousala bann aksyon ki nou pe asize, nou pou travay konman en lekip. Apre, i annan bann lezot aspe ki nou pa petet mazin lo la. I annan en pwen ki'n vin for ozordi dan diskisyon, se sa kestyon kapital imen. Kapital imen i enkli ledikasyon, lasante, proteksyon sosyal. E sirtou lo kote travayer, ki mannyer anmezir nou annan plis devlopman, ki mannyer nou pou asire ki nou bann travayer i ganny formen pour think plis toward sanzman klima dan tou sa ki nou fer. So, i annan laspe ledikasyon ladan ki osi enportan. An zeneral, sa rapor i met lanfaz lo nesesite pour en lekonomi pli diversifye e enklisiv ki ganny siporte par bann lenvestisman stratezik e bann polisi ki balans devlopman avek soutenabilite lanvironnman. Komisyon Reveni i kontinyen son progranm ledikasyon pour bann endividi e antite pey zot taks e fer li aler osi. Dernyen dat pour pey taks pour lannen 2025 i Mardi le 31 Mars sa lannen. Kwa sa taks? Taks i en sarz ki bann gouvernman i enpoze lo bann endividi ek bann antite. Sa i kapab direkteman tel ki income tax, ouswa taks lo saler, ouswa endirekteman tel ki bann taks valer azoute lo bann prodwi. E gouvernman retour i sipoze servi sa pour son bann depans tel ki lapey travayer dan sekter piblik, ki enkli dokter, ners, ansenyan, politisyen e plizyer lezot, latizann, proze semen e lezot proze konstriksyon, zis pour nonm enn de. Isi Sesel, se Komisyon Reveni ki ansarz koleksyon taks. An tou, i ti anmas 8.8 bilyon roupi pour lannen 2024. En gro proporsyon bidze pei sa. Dat final pour peyman taks pour sak lannen pe aprose. Pandan mwan Mars, nou bann lofis ki baze Maison Colette, ki baze Anse Royale, ki baze osi Providence, lo Mahé, nou'n fer provizyon ki lofis i ouver tou le Sanmdi, apartir 9 er bomaten ziska 1 er apremidi. E evidaman, Sanmdi ki pou vini la demen, nou pou osi ouver 9 er bomaten ziska 1 er apremidi, zisteman akoz dat pour fer dernyen peyman pour lo kote koleksyon taks i le 31 Mars. Alor, nou le fer sir ki sifizaman letan i ganny donnen pour fer sir ki bann biznes i swiv zot lobligasyon aler. Me selman toudmenm letan nou pe get lo kote bann rikord ki'n antre, nou pa pou kapab donn statistik azisteman an se moman, me selman lo kote bann rikord ki pe antre, nou vwar pour dir i annan bokou bann biznes ki tonm dan faz presumptive tax, ki pe vin devan pour vin fer zot lobligasyon. Me sa i pa en lenkyetid lo nou kote, akoz nou konnen ki toultan le 30 ek le 31 i sa de dat kot nou ganny plis bann biznes i vin devan pour vin fer zot lobligasyon. Me selman lo kote Komisyon Reveni Sesel, nou pa anvi ki le 30, 31 i vin en konzesyon. Nou'n ekout zot konsern ki zot in fer sorti dan lepase. Enn, presizeman kot nou napa ase lofis pour zot kapab fer zot lobligasyon. E sa i senpleman akoz nou'n ouver boner sa lannen en lofis Anse Royale pour fer sir ki bann biznes ki dan sid i kapab fer zot lobligasyon dan sa rezyon. E Providence osi, nou konnen pour dir i en sant biznes, alor nou annan en sant laba, en lofis laba, pour bann biznes kapab fer zot lobligasyon. Nou, nou pe ankouraz bann biznes pour servi Sanmdi ki nou'n donn zot, 9 er ziska 1 er, pour zot vin devan, pour zot vin fer zot bann prosedir. Pour sa de dernyen zour pour peyman, Lendi le 30 e Mardi le 31 Mars, pou osi annan en lekip SRC Bois de Rose Complex kot Hypermarket, touzour avek bi ede ki otan biznes i kapab fayle e pey zot taks aler. Si pa peye, SRC i annan mezir tel ki lamann ki kapab aplike. Apre le 31 Mars itself, i annan penalti ki pou ganny aplike lo bann non-payment. So, nou, nou pe advise tou bann taxpayers, tou bann business, tou bann entities vini before the 31st of March, vin fer zot laranzman peyman. Nou osi annan an plas bann payment by installment. Sa i pour bann ka ki bann dimoun pa pe kapab pey zot tax ki due by le 31 Mars in full. La nou annan bann zofisye enforcement ki pou asiste zot tou, pour fer sir ki zot pe kapab fer bann laranzman peyman by le 31 Mars. Of course, ou peyman by installment, i pa vedir ki ou pa pou atrakte penalti, akoz sa full tax li menm li sipoze fini ganny peye before the 31st of March. So la, nou bann zofisye pou asiste zot pour fer sir ki zot annan sa laranzman. Penalti parey nou'n dir pou aplikab, definitely premye zour ki ou pou an retar, penalti pou aplikab. Selman pour le moman la, penalti pou aplikab zis pour late payment, so lo sa peyman itself ki due by le 31 Mars. Zis pour fer rapel, si peyman taks pa ganny fer, SRC i annan tou drwa anmenn sa dimoun ouswa antite an kour, me i servi sa konman dernyen opsyon. Konsey Minis in aprouv prozedlwa pour kree Drugs Enforcement Agency, sa ti enn bann mezir ki ti pran dan son rankont sa semenn. Vis Prezidan Sebastien Pillay i dir ki rol prensipal sa lazans se pour lit kont trafik drog e bann aktivite kriminel ki asosye avek sa trafik. Sa ki gouvernman pe fer, se ki fer armoniz nou kad legal avek tou sa ki nou pe war dan tou lezot pei. Kot i annan en lazans ki dedye atraver lager kont trafik drog. E se sa rol sa lazans. E son konfigirasyon pour sa, e son bann pouvwar, swa adisyonnel pour baze lo bann mankman ki petet in annan akoz in annan evolisyon. Tou lalwa i bezwen evolye, vin dinamik, from ler sa lalwa ti vini, e from ler kot nou anmenn li. Me sa ki pou enportan, se ki sa lazans pou bezwen prezan, once i ganny etabli, fer son travay pour li tackle sa sitiasyon trafik drog, enkli bann lezot eleman, par egzanp, an se ki konsern lasezi, an se ki konsern search and destroy, par egzanp, lo lanmer. Akoz enn bann pwen enteresan, se ki ou realize si ou tyonbo drog lo lanmer, ou retourn avek konman levidans ater, i annan en gran sans ki i al end up retourn ankor lo marse. So, tout an respektan bann kad levidans, pour fer sir pour dir nou pa kontinyen annan sitiasyon kot law enforcement li menm i ganny pri dan sa konteks trafik drog, e ou war zofisye law enforcement menm zot ki ganny pri an se ki konsern drog ariv lo marse, trafik drog e son lenpak ki i annan lo nou pei. E sa i en bon move pour nou konman en pei. E la nou bezwen aprann nou bann leson lepase pour fer sir pour dir endividi ki pe fer sa, i bezwen fer li dan en fason profesyonnel, konsider son rol profesyonnel e ki lenportans i annan, akoz i pe reprezant en lazans. Parey Lanmerik i annan son Drug Enforcement Agency, lezot pei i annan zot pour zot. Se pour fer sir pour dir nou vwar ki nou kapab tackle sa sitiasyon. I pa pou zanmen posib pour war lafen sa bann keksoz. Akoz toultan kot i annan en loportinite, en lot dimoun, en dimoun pou rod en fason pour servi li. Me ou bezwen met an plas mezir pour anmenn deterrent, konmans lager avek. Ou pa kapab dir akoz i difisil ou pa lager avek. E se sa ki nou bezwen fer. Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki responsab pour portfolyo lenformasyon, in resevwar rapor anyel Komisyon Lenformasyon pour 2025 e son plan stratezik pour 2026 ziska 2028. In resevwar sa bann dokiman sorti kot Sef Komisyoner pour Lenformasyon, Mumtaz Hassan, Komisyoner Peter Lalande ek Egbert Rosalie, e Sef Egzekitif pour Komisyon Lenformasyon, Diana Benoit. Sa rapor i fer resorti travay sa komisyon pandan sa dernyen lannen, ki enkli zefor pour mentenir Lalwa Akse avek Lenformasyon 2018 e Lalwa Proteksyon Lenformasyon 2023. E son nouvo plan stratezik i annan pour bi ranforsi latransparans e amelyor lefikasite dan bann lannen ki pe vini. Pandan sa rankont, zot in osi fer bann diskisyon lo lakonplisman, defi e priyorite sa komisyon a lavenir. Premyer Dam Véronique Herminie ti pe reprezant Sesel kot premye some global Fostering the Future Together, ki'n fer Washington sa semenn, le 24 ek 25 Mars. Sa some in anmenn ansanm 45 lezot Premyer Dam sorti dan diferan pei pour zot koz lo byennet zanfan atraver ledikasyon, inovasyon e servi teknolozi dan en fason ki pa afekte zot. Dan ladres ki i ti fer kot sa some, Madanm Herminie in met lanfaz lo rol enportan ledikasyon e teknolozi nimerik pour permet sak zanfan viv dan dinyite e kapab fer bann swa enformen. In osi met lanfaz ki fodre i annan gidans paran letan zanfan pe servi teknolozi nimerik. As parents and women empowered to advocate for those most vulnerable, we can indeed work together to build dreams for our children in the transformative technology and innovation space. I am certain that what we are seeing today in innovation is just the beginning. Education ensures that every child can live with dignity, opportunity, and an equal voice in shaping the future. It is the foundation of a nation's success and its prosperity. Education is the key, and innovative technology, the new pathway. Seychelles, a small island state, has made meaningful progress in integrating digital technologies into education through initiatives such as smart classrooms, digital learning platforms for both teachers and pupils, robotics programs, and emerging AI-supported learning tools to encourage learning. Through such global coalition, we could also review what we have done so far and readjust to ensure we leave no child behind, including those in orphanages, exceptional schools, and on all our islands. In this digital era, where gender-based violence is being aided and escalated using technology, we need to ensure mandatory digital literacy, not only for our children, but for parents, teachers, and caregivers to support responsible and safe digital learning. Lest we forget, as parents, handheld devices should never replace laughter and fun, complements and not replace our judgment nor our parental roles, nor should it push our children to avoid human touch and lose out on emotional resilience. I will end here with a personal commitment to see the advancement of education and learning at all levels and ages in Seychelles, as we also advocate for Sustainable Development Goal number 4 on quality education. Pandan en sesyon ki NCC in organize, komisyoner sorti kot Komisyon Drwa Imen in edik bann zanfan plis lo drwa zanfan. Bi sa sesyon se pour fer sa bann zanfan konpran pli byen zot responsabilite e zot drwa. In annan apepre 45 etidyan sorti dan diferan lekol segonder lo Mahé ki'n prezan dan sa sesyon. Sa sesyon i enn kot bann zanfan pe aprann plis lo zot bann drwa. Pandan sa sesyon, in annan detrwa aktivite, e parmi ti kot zot in ganny en chart avek bann emoji ki demontre santiman, e zot ti ganny demande pour dekrir ki mannyer zot pe santi zot atraver sa. I annan ki dir ki zot happy akoz zot la, ebloui akoz zot pe al konn plis lo zot drwa konman en zanfan, eksite akoz zot anvi konnen kwa ki zot responsabilite, e annwiye akoz zot zis senpleman fatige. Barbara Carolus Andre, ki komisyoner kot Komisyon Drwa Imen, in fer resorti bann pwen kle lo rol e responsabilite bann zanfan. Nou la pour fer sir ki zot byen. OK? Oh, sorry. To take care of your belongings. Your responsibility, okay? To give your best in school. To give your best. So we put the school here for you, we get the teachers. This is your right to education, but you need to have a responsibility towards your education. Sophie Esparon, en etidyan S2 lekol Rivière Anglaise, i dir ki sa sesyon in ed li konn lo drwa ki i pa ti konnen. Mon'n war li vreman exciting. Mon byen kontan mon'n vini akoz i pe aprann mwan lo mon drwa ek mon responsabilite konman en zanfan. E konman en zanfan, mon war sa, mon pe aprann sa, i fer mwan vreman zwaye. Mon war sa konman en siny, mon pe al, letan mon pe al lekol, mon pou partaz li ek mon bann dalon, akoz zot osi zot annan drwa pour zot konn zot responsabilite avek zot drwa konman en zanfan. Mon ti konnen ou annan drwa pour ou annan en non avek en nationality. Enportan akoz i annan bokou zanfan pa konnen zot sipoze annan drwa pour annan en non avek en nationality, pa bokou zanfan ki konnen sa. E mon war sa i vreman enportan ki zot in fer sa e pour zot express ek lezot dimoun. Zofisye formasyon kot NCC, Latifa Noel, i dir ki sa aktivite anyel i enn ki zot fer pour keep manm piblik azour avek bann drwa ki zanfan i annan. Avan nou ti fer li dan lekol, nou al dan lekol ek bann manrmay S1, i en kontinyasyon ki nou pran zot P6, apre ler zot ariv S1 nou kontinyen. Be sa lannen nou dir why not, let's do something different. So menm nou ti partner ek Human Rights pour nou kapab fer li pli enteresan pour bann manrmay, fer li pli lively pour zot. Toultan annan miscommunication out there. Nou NCC nou dir zanfan i annan drwa, me nou fer zot konpran ki tou dimoun i annan drwa. Menm sa ansenyan kot lekol, menm sa adilt dan lakour, e nou, nou pe fer zot konpran kanmenm ou annan ou drwa, i annan en responsabilite kot drwa sa zanfan i fini pour sa adilt i konmanse. E nou, nou pe met bokou lanfaz lo sa, e lo bann paran osi, fer zot konpran ki wi, en zanfan i annan son drwa, be ou osi konman en paran ou annan ou drwa, konman en ansenyan ou annan ou drwa. But you need to know kote pour i konmanse, kote pour li i fini. Nou, nou anvi ki sa bann zanfan ki la, zot sorti la ozordi, zot vin bann lanbasader pour zot lekol. Ale, al dir ek lezot zanfan, edik lezot zanfan lo kisisa drwa, kisisa responsabilite. NCC i dir ki zot pou kontinyen avek bann aktivite parey pour sansibiliz bann etidyan lo zot drwa e responsabilite ki vin avek. En travay realizater Johnny Volcere, ki ti ranport pri konpetisyon premye edisyon film Lafrankofoni, in kalifye li pour al partisip dan konpetisyon Vues d'Afrique, en festival ki pe fer Montréal, Kanada. Voir le monde à travers le prisme de son art. Sa lannen i 42yenm edisyon sa konpetisyon Vues d'Afrique, konpetisyon ki pou konmans le 2 a 11 Avril. Sa levennman i zet en koudey lo bann film kreol e afriken. Johnny Volcere i parey lezot realizater ki'n ganny sa bon nouvel, ki'n vreman apresye. Sa film, fransman, i montre en pti pe artis ki mannyer i panse. Selman sa en laspe ki la, mon ti pe servi en chef. Kot en chef li pe, i montre ou ki konman en artis ou kapab vwar, parey dan sa film i montre ou, i vwar en friyapen. Dan plas aste en friyapen, i al dan en rev. I war ki mannyer i kapab kwi friyapen dan lakwizin tradisyonnel lontan, avek makro griye, lo labrez, konnen an deor lakwizin kreol. So, i montre ou ki bann keksoz realite, konman en artis ou souvan fwa ou reve, ou rev bokou konmsi. E mwan mon le montre sa akoz i en keksoz ki mwan osi mon fer fas avek toudilon mon lavi, kot ou war, ou pe, ou reve dan bann keksoz ki dimoun pa pe war zot, me selman ou war, ou war, lespri i al lwen konmsi. So, mon montre li atraver sa, kot apre ler i pe kwi manze, apre i sote, i realize ki i pa ankor aste son friyapen, apre i aste son friyapen, i al avek. So, sa film i plizoumwen sa li. Msye Volcere i dir ki sa bann dernyen semenn in plito pe anvoy detay sa film, ki i dir sa sete pour fer sir ki tou keksoz i annord dapre zot regleman. Me laba i annan en kantite film. En santenn i ekri dan bann, konmsi ou serye, me selman la nou fek ganny rezilta la semenn pase ki mon ganny seleksyonnen e zot in anvoy en envitasyon pour mon al laba. Me selman i annan en pti konstrent akoz bann problenm viza. Viza pour ou ariv Kanada, i pran ou omwen 3 semenn epi ou bezwen al fer li swa en lezot pei parey Kenya ouswa, konnen. I pa en keksoz ki, ler nou pe get limit letan, i pou en pe konplike. Me selman, toudmenm i en keksoz ki mon war li konman en gran keksoz akoz zot in menm anvoy nou bann keksoz pour nou servi konman promosyonnel, parey zot bann logo, zot bann award lor ek silver, konmsi ler ou ganny seleksyonnen ou swa enn ant sa de. Selman, pour le moman zot pe dir nou promote, me selman i malere mon pa pou kapab ale, me selman mon still kontan ki premye fwa Sesel in kapab ganny seleksyonnen lo sa nivo. Lefet ki i pa pou kapab al Kanada, i a bezwen esper rezilta pour vwar ki mannyer son film in perform. Bann zanfan ensi ki bann bibliyoteker in zwenn dan Teat Nasyonal pour selebre Lazournen Teat ozordi. Enstrikter senior pour teat, Kurt Lagrenade, i dir zot kontinyen travay avek bann zenn e promouvwar teat. La in osi azoute ki zot pou profit tou lokazyon pour fer en pti pyes teat. Ou pou aret dir kalman. Ou pou aret dir kalman, mon fatige dir ou pour ki rezon fodre ou fatig mwan konman mon dalon. Bonzour papa, ou byen? Sa va, byen. Sa i en morso dan en pyes ki en group zenn anba direksyon enstrikter Kurt Lagrenade in travay avek. Toulezan nou'n touzour fer bann prezantasyon avek bann marmay. Sa lannen nou'n fer li en pe diferan. Nou melanz avek bann librarians ki bann dimoun pa pe ekspekte pour mont lo lasenn. Se sa nou pe demontre pour dir teatral iniversel, tou dimoun i annan sa talan, sa abilite pour li prezant keksoz. Zis nou bezwen donn zot sa lekipman pour zot travay avek, tanto. Msye Lagrenade i fer resorti ki zot in travay tre pros avek Minister Ledikasyon, sirtou la ki zot dan selebrasyon Lasemenn Lafrankofoni. Sa pyes i montre en senaryo kot en group dimoun ki ti travay pour gran blan ti'n ganny ase e zot ti fer plan pour kit zil. Ah, mon seri. Pa bliye ou. Sa be gen mwan yaw zoli, ras menm ti di mon lanmour. Non, Gilbert, pa la. Zisteman, mon pe vin dir ou. Tanto nou pe fer plan sove. Vin zwenn nou ler dernyen lalanp i tenyen kot lakaz gran blan. Non, Gilbert, ou pa kapab dir mwan ala pour ozordi. E ki ti arive? Serten ti sove, me domaz enn ti perdi son lanmoure dan sa sitiasyon. Annou vin, man, nou napa okenn swa. Teat i en keksoz ki mon kontan pour en bon pe letan la. So, mon pa'n ganny forse, i en keksoz ki anndan mwan ki mon byen kontan pour partisip ladan osi tou. E bann rol ki ou gannyen, ki mannyer ou war sa bann rol? Well, mwan, tou rol ki mon gannyen, mon pa kapab dir tou rol ki mon gannyen mon kapab fer byen. Me selman tou rol ki dan mwan, ki assign mwan avek, mon kapab fer. E nou'n vwar ou pe bat en pe moutya, sa kalite moutya ki ou menm ou roul en kou ater, apre ou war ou dan problenm, kot ou pe esper ou lanmoure, ou lanmoure in let you down en pti pe la. Sa teat ti baze lo lesklav li. Mwan mon ti en zonm, en zonm, mon kapab dir mon karakter ti en zonm en pe pa tro arogan, me selman en pe, pe al lo la. Me li in anmoure ek en fiy ki osi ti en lesklav, me selman in ganny pran pour travay gran blan. Me mwan mon pa'n kontan sa akoz, parey mon dir, mon madanm. Mon pa'n kontan sa, mon ti sipoze vin zwenn mwan ler dernyen lalanp in tenyen, me pa'n vini. Avek aktivite ozordi, dan ki bann bibliyoteker in partisipe, in osi montre fason ki zot fer zanfan reste aktiv e menm elev moral. Nou pou konmanse avek Daniela. Daniela, ou war ou kontan, mon ser, be ki'n pase dan sa liv? Wi, sa liv i fer riye. Miss, mon anvi pran li ankor. Miss, sa liv i fer riye. Rakont mwan en pti pe ki'n pase dan sa liv, mon ser. Miss, sa pti poul, sa pti, pti poul la, i demande pour ede pour kapab fer dipen. Miss, sa bann zannimo pa oule fer dipen. Me selman ler dipen pare, zot le manz dipen. Miss, mon riye. Sa gro poul i dir zot non, pa pou ganny okenn dipen akoz zot pa'n ede. Sandra, ki'n pase dan ou liv? Miss, dan mon liv, ou konnen, ti annan en pti lisyen, en pti garson, avek son lisyen. Prezan, i ti perdi son, ou konnen, i fer mon mazin ler mon pti lisyen ti ganny tape avek loto, i ti mor. Msye Lagrenade i dir ki zenn i apresye teat. Wi, i annan zenn ki montre lentere. Toulezan, anefe, nou fer recruitment pour laklas dramatik. E nou ganny en bon pe lentere. E sa bann ki ou war la, i bann ki pe kontinyen swiv 1 an, 2 an, ki zot sel propozisyon se pour performans. Akoz parey ou konnen, mon laz pe antre, nou bezwen ki sa lot zenerasyon pour kontinyen. E zot osi, zot pe ganny ekipe avek sa bann lekipman pour zot osi train larestan next time. Akoz en training, i pa zis fini avek ou, ou bezwen partaze. I azoute ki zot pa pou esper zis Lazournen Enternasyonal Teat, me zot pou esey enkorpor bann teat dan bann lezot aktivite ki relye avek bann lazournen tel ki lasante e prekosyon lo semen, parmi lezot. E se la ki sa bilten i terminen. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.